Чӑваш Енре симӗс ылтӑна халалланӑ фестиваль иртрӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пуҫланчӗ те 8 кун пычӗ. Хӑна-вӗрлене Шупашкарта речниксен тӳремӗнче пухрӗҫ. Хӑмла туса илекенсем, ӑна тирпейлекенсем, сӑра тӑвакансем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Пӗрлехи ӗҫе вӗсем епле аталантарас тӗллевлӗ. Кун пирки сюжетра. Ҫӗрпӳсем хӑнасене тараватлӑн кӗтсе илчӗҫ. Юрӑ ташӑпа, алтӑр тулли кӑпӑклӑ сӑрапа. Ӑна ӗлӗк-авал епле хатӗрленине те кӑтартса пачӗҫ фольклор ушкӑнӗсем. Кашни кил хуҫи арӑмӗн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсем. Хамӑн атте-аннесем, кукамайсем каласа вӗрентнӗ тӑрӑх, эпир яланах чӑваш хӗрарӑмӗ вӑл питӗ хитре шап-шурӑ тум тӑхӑнса хатӗрленнӗ. Тата кӑмӑл-туйӑм питӗ ҫепӗҫ пулмалла пулнӑ. Вара сӑри те тутлӑлах пулать тенӗ, техӗмлӗ пулать тенӗ. Вот эпир вара паян хӑмлисене татса пуҫтарса килтӗмӗр, хӑмла шыв вӗретес терӗмӗр, тата салатне авӑртса, типӗтсе, кӑмакара типӗтсе салат туса килтӗмӗр. Ҫав салатне ӗнтӗ авӑртас пулать, ал арманӗпе авӑртнӑ, ҫавӑнтан ӗнтӗ ӑсла вӗретнӗ. Ӑслине вара шан ҫине ярса ыраш улӑмӗ витӗр кӑларнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл лайӑх тасатса кӑларнӑ. Ҫав ыраш улӑмӗ витӗр кӑларса катка ҫине сивӗнме лартнӑ. Сӑра тути хӑмла пахалӑхӗнчен те нумай килет теҫҫӗ ҫак ӗҫре тӑрӑшакансем. Предприятисене симӗс ылтӑнпа тивӗҫтерекенсенчен пӗри шӑпах Чӑваш Ен. Республикӑра туса илекен тухӑҫӑн ытларах пайне Чувашхмельпром пӗрлешӳре тирпейлеҫҫӗ. 2016 ҫулта кунта хӑмлана пӗрчӗлесе кӑларакан лини вырнаҫтарнӑ. Раҫҫейре ун пекки пӗртен-пӗрре. Пӗр сменӑра 10 тонна таран чӗр тавар тирпейлеме хатӗр кунта. Хальлӗхе вара мӗнпур вӑй-хӑватӑн 2 процентне кӑна усӑ кураҫҫӗ. Сентябрьте пирӗн пуҫтарма пуҫлапӑр эпир хӑмлине. Вот, октябрьте, конца октябрьте гранулировать тума пуҫлапӑр. Тулли хӑватпа ӗҫлейместпӗр. Мӗншӗн тесен потребность пока унашкалли ҫуккӑ. Республикӑра симӗс ылтӑн ытларах туса илме пуҫласан предприятин те ӗҫ хушӑнӗ. Чӑваш хӑмли паянхи кун ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне саланать. Мускав облаҫӗнчи компани те нумай пулмасть Русхмель хуҫалӑхра ҫитӗнтернӗ подвязный сортран продукци хатӗрлеме пуҫланӑ. Пире кӑмӑла кайрӗ, пахалӑхӗ тивӗҫтерчӗ, Европӑри сортсенчен кая мар, тет сӑра вӗретекен технолог Иван Ларин. Чӑваш Енре ҫакнашкал фестиваль ирттерни паха пулнине палӑртрӗҫ унта хутшӑнакансем. Ян Стуна чех 20 ҫул ытла хӑмла ҫитӗнтерес ӗҫре тӑрӑшать. Кӑҫал мӑшӑрӗн тӑван ҫӗрӗнче Липецк облаҫӗнче ҫак культурӑна 24 гектар лартса хӑварасшӑн. Пирӗн хӑмлаҫӑсен пӗр-пӗринпе хутшӑнса ӗҫлеме пуҫламалла. Пӗр-пӗринчен вӗренмелле, тет Ян. Симӗс ылтӑн фестиваль хӑнисем ял хуҫалӑх тӗпчев институчӗн ӗҫӗпе те паллашрӗҫ. Ҫак пахчара, сӑмахран, тӗнче коллекцийӗ хӑмлан 200 ытла сорчӗ упранать. 2 гектар йышӑнать вӑл. Ҫакӑн пек коллекци селекционерсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Кашни сорт мӗнпе паха пулнине тӗпчесе ҫӗннисене кӑларма май парать вӑл. Республикӑра халӗ хӑмла туса илессипе пурӗ 6 хуҫалӑх тата Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак йыш ӳссе пырать. Фестивальте республика правительстви ҫӗнӗ предприятипе килӗшӳ турӗ. Хмель отчизны компани Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче 30 гектар ҫинче хӑмла ҫитӗнтерес тӗллевлӗ. Ҫак отрасле аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене фестивале хутшӑнакансем конференцире сӳтсе яврӗҫ. Техника пирки те калаҫрӑмӑр, технологи пирки те калаҫрӑмӑр, сортсем пирки те калаҫрӑмӑр. Кунта ӗнтӗ сӑра тата ытти продукци хӑмларан тӑвакансем те хӑйсен шухӑшӗсене каларӗҫ. Вот паянхи кун куратпӑр ӗнтӗ, пирӗн хӑмла тӑвас, хӑмла туса илес ӗҫе пӗтӗмӗшле питӗ тупӑшлӑ пурнӑҫа кӗртсе пыма майсем пӗтӗмӗшле пур. Пурне те вот пӗрремӗш илнӗ результатсем савӑнтараҫ. Ҫавӑнпа та ман шутпа пирӗн питӗ хастарӑн, питӗ хавхаланса ӗҫлемелле. Паллах ӗнтӗ, патшалӑх паянхи кун хӑйӗнчен ҫак ӗҫе пулӑшса пыма хатӗрри тата ман шутпа ҫынсене татах та хавхалантарать. Паян ҫакӑнта ӗнтӗ Раҫҫей Федераци министрӗн ҫумӗ пирӗнпе пӗрле ӗҫлени ҫак шухӑша палӑртса тата ҫирӗплетсе хӑварать тесе шутлатӑп эпӗ. Паянхи кун пире савӑнтарать. Ытти регионсенчен килекен компанисем уже хӑмла пахчисем лартса площадӗсене ӳстереҫ. Вот Русхмель текен предприяти Етӗрне районӗнче пӗлтерӗшлесе ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӗсем 20 гектара ҫитерчӗҫ вӗсем кӑҫал. Ҫавӑн пекех паян ҫӗнӗ соглашение алӑ пусрӗҫ республика ертӳҫипе Сӗнтӗрвӑрри районне тепӗр компани килет, Хмель отчизны ятлӑ вӑл. Вӗсем 2-3 ҫул хушшине тоже 100 гектара ҫитересшӗн. Ҫавӑн пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӑмла. туса илессине пирӗн ҫӗршывра аталантарса ярасса шанатӑп. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.